Assalamualaikum, apa kabar saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat pencinta Al-Quran? Berjumpa lagi dengan saya di channel Endang Piat. Pada kesempatan kali ini saya ingin mengajak kepada saudara-saudara untuk selalu membaca Al-Quran dan memahami kandungannya, juga berusaha mengamalkannya. Karena Al-Quran itu adalah sebagai bacaan umat Islam dan juga menjadi pedoman segala aspek kehidupan bagi umat Islam, bahkan untuk seluruh umat manusia sejak diturunkannya Al-Quran hingga hari kiamat nanti. Pada kesempatan kali ini pula saya akan mengkaji ayat-ayat Al-Quran agar supaya saya dan juga saudara-saudara lebih dalam mengenal kandungan Al-Quran dan lebih dekat lagi kepada Allah dengan menjalani perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Dan insya Allah kajian ini akan saya awali dengan pembahasan kandungan Al-Quran, isti'adah, basmalah, surat Al-Fatihah, dan selanjutnya insya Allah. Baiklah saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat pencinta Al-Quran, saya mulai dengan peristiwa awal mula diturunkannya Al-Quran. Setelah lebih dari 10 tahun, Nabi Muhammad SAW menikah dengan Khadijah, dan sebagai buah pernikahan itu, beliau telah berputra, beberapa orang putra. Pikiran beliau bertambah mendalam lagi, dan merenungkan segala sesuatu yang terjadi dalam lingkungan umat manusia yang ada di sekeliling beliau. Beliau melihat dan mendengar orang-orang yang memperbincangkan kepercayaan dan agama masing-masing. Agama yang bertuhankan dewa-dewa, patung berhala, batu-batu, dan kayu-kayu. Beliau melihat dan mendengar dari setiap pemeluk agama Yahudi dan Nasrani dalam memperbincangkan agama masing-masing dan memberikan keterangan-keterangan guna menarik mereka agama lain kepada agamanya sendiri. Melihat dan mendengar pemuka-pemuka dari kedua agama itu dalam memperdebatkan, mempertengkarkan, serta membicarakan paham dan keyakinan masing-masing, beliau pun melihat dan mendengar serupa itu. Maka bertambah kuatlah keyakinan dan kehendak beliau untuk mencari kebenaran-kebenaran yang hakiki tentang segala sesuatu yang dipercakapkan dan dipertengkarkan oleh mereka itu. Salah satu dari adat kebiasaan para ahli pikir bangsa Arab pada masa jahiliyah, apabila mereka hendak menenangkan pikiran dan ingin membersihkan hati untuk beribadah, pada suatu saat mereka berhalwat atau menyembunyikan diri di suatu tempat yang jauh dari orang ramai beberapa hari dalam setahun. Di tempat itu mereka menenangkan pikiran dan mengheningkan cipta sambil berdoa, mendekatkan diri kepada Tuhan dan dewa-dewa mereka agar dilimpahkan atas mereka kebaikan dan kebahagiaan. Mereka menamakan perbuatan demikian itu dengan tahanuk, yaitu memegang teguh agama yang dipeluk, atau yang dinamakan tahanus, yaitu menyembah kepada Tuhan. Setelah Nabi SAW berusia 40 tahun, kian hari kian mendalam untuk menjauhkan diri dari masyarakat ramai. Maka ketika itu beliau sudah seringkali pergi meninggalkan keluarga dari rumah tangganya untuk mencari tempat di mana yang sekiranya baik untuk berhalwat atau dengan tujuan hendak menenangkan pikiran, menjernihkan angan-angan, dan mengheningkan cipta. Yang selanjutnya guna mencari kebenaran yang hakiki. Tidak lama kemudian beliau mendapati suatu gunung dan goanya yang berada di suatu tempat yang sunyi senyap, yang letaknya kira-kira 5 km di sebelah utara kota Mekah. Gunung itu tingginya kurang lebih sekitar 200 meter dan terkenal dengan nama Jabal Hiro, dan goanya terkenal juga dengan nama Gua Hiro. Oleh Nabi SAW, gunung itu dipandang baik untuk tempat berhalwat dan mengasingkan diri dari orang ramai. Oleh sebab itu, beliau memilih gunung dan gua itu untuk berhalwat, tempat beliau hendak menjernihkan
angan-angan, menenangkan pikiran, dan mengheningkan cipta untuk mencari kebenaran yang hakiki. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengasingkan diri di Gua Hiro tersebut seorang diri, dan beliau membawa bekal dari rumahnya berupa makanan sekedar untuk menguatkan tubuh jasmaninya hingga berbulan-bulan lamanya, tetapi tidak terus-menerus. Dan dalam tempo beberapa hari, beliau pulang kembali ke rumahnya untuk mengambil bekal lagi. Sesudah itu beliau berangkat lagi untuk mengasingkan diri di Gua Hiro tersebut. Demikianlah berulang-ulang. Kadang-kadang beliau di sana sampai 10 hari 10 malam. Kadang-kadang pula 20 hari 20 malam. Lambat laun bertambah lamalah beliau mengasingkan diri di sana. Kadang-kadang sampai 1 bulan. Bahkan kadang-kadang lebih dari 1 bulan. Demikianlah seterusnya. Berbulan-bulan lamanya beliau berbuat demikian selama itu. Maksud dan tujuan beliau tidak lain melainkan hendak menenangkan jiwa, menjernihkan pikiran dan perasaan, menjauhkan pandangan kekotoran duniawi pada masa itu. Dan selanjutnya hendak mencari kebenaran yang hakiki, kebenaran yang sejati. Di samping itu tentu saja beliau selama itu dengan mengerjakan ibadah-ibadah yang beliau ketahui menurut syariat para nabi yang sebelumnya, bukan ibadah yang biasa dikerjakan oleh umumnya bangsa Arab pada masa itu. Setelah berulang kali Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhalwat di Gua Hiro, dan dalam tempo beberapa bulan, pada suatu malam, yaitu di malam tidur, beliau bermimpi melihat cahaya terang seperti cahaya terang cuaca waktu subuh. Karena itu beliau bertambah gemar berkhalwat dan bertahanus di Gua Hiro tersebut. Jiwa nurani beliau mendorong dan mendesak terus-menerus untuk berkhalwat, terus mengasingkan diri di Gua Hiro itu untuk mencari kebenaran yang hakiki. Maka beliau pun terus berkhalwat dan bertambah gemar mengasingkan diri dalam gua itu. Dengan demikian beliau ketika itu sudah mendapat bayangan bahwa kebenaran yang dicari dan dituntutnya itu pasti ada dan tentu akan dicapainya. Pada hakikatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berbuat dan mengerjakan seperti itu memang sudah menjadi kehendak Allah, Tuhan semesta alam. Karena pada saat itulah beliau akan menerima pengangkatan dan penetapan sebagai Nabi dan Rasul yang terakhir. Setelah 6 bulan lamanya berkhalwat dan bertahanus di Gua Hiro tersebut, usia beliau di kala itu sudah masuk tahun yang ke-40. Maka beliau bertanya kepada diri sendiri atas perbuatannya yang telah sekian lama dikerjakan itu. Beliau sendiri dalam hati kecilnya merasa khawatir terhadap apa yang telah dikerjakannya selama berkhalwat itu. Kalau dirinya tergoda atau mendapat godaan dari jin, sebagaimana kebiasaan orang yang berkhalwat, yaitu menyembunyikan diri di dalam gua-gua dan di tempat-tempat yang sunyi. Sungguh pun demikian hati nurani beliau dan mendorong juga supaya melanjutkan khalwatnya, meneruskan tahanusnya, dan jangan merasa khawatir atas adanya sesuatu apapun. Ketika itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidaklah begitu mengerti akan adanya dorongan gaib yang sepenting itu yang tergores dalam hati beliau. Beliau dalam waktu yang sudah sangat dekat akan diangkat dan ditetapkan menjadi Nabi penutup dan Rasul yang terakhir untuk penduduk di tanah Arab khususnya, dan untuk segenap umat manusia umumnya, juga sebagai rahmat bagi semesta alam. Pada suatu malam, di tengah malam yang gelap gulita, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sedang tidur nyenyak seorang diri di dalam Gua Hiro tersebut. Sekonyong-konyong beliau kedatangan seorang yang belum pernah dikenalnya, dengan kedatangan yang sangat mengejutkan dan menakutkan sehingga membangunkan beliau. Dan seketika itu juga orang itu berkata dengan suara yang keras kepada beliau,
Absir ya Muhammad, ana Jibril wa anta Rasulullahi ila hadhil ummah. Gembiralah hai Muhammad, saya Jibril, engkau adalah Rasul Allah kepada umat ini. Orang itu dengan menunjukkan sehelai tulisan, lalu memerintahkan kepada beliau supaya membaca tulisan itu. Lalu berkata, Iqra, bacalah olehmu ya Muhammad. Dengan terperanjat beliau menjawab, Ma ana biqori'in, saya tidak dapat membaca. Orang itu memegang diri beliau sambil memeluknya dengan sekeras-kerasnya, kemudian melepaskannya sambil berkata lagi, Iqra, bacalah olehmu ya Muhammad. Beliau menjawab, Ma ana biqori'in, saya tidak dapat membaca. Orang itu memegang diri Nabi kembali sambil memeluknya dengan sekeras-kerasnya, sehingga beliau merasa seakan-akan napasnya akan putus. Lantas dilepaskannya kembali dan berkata lagi, Iqra, bacalah olehmu ya Muhammad. Beliau menjawab, Ma ana biqori'in, saya tidak dapat membaca. Orang itu lalu memegang diri beliau lagi sambil memeluknya dengan sekeras-kerasnya, sehingga beliau merasa tubuhnya sangat letih dan napasnya pun akan putus. Lantas dilepaskannya lagi dan berkata, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Bacalah olehmu ya Muhammad dengan menyebut nama Tuhanmu yang telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Tuhanmu yang maha mulia, yang telah mengajarkan dengan perantaraan pena, yang telah mengajarkan kepada manusia apa yang ia tidak tahu. Dengan pertolongan Allah, seketika itu beliau dapat membaca apa yang telah dibacakan oleh orang yang belum pernah dikenal dan mengaku yang bernama Jibril itu. Lantaran kedatangan Jibril tadi adalah dengan tiba-tiba dan sangat mengejutkan, serta dengan suara yang sangat keras. Lebih-lebih selama itu beliau belum pernah mengenalnya, maka beliau terbangun dengan terperanjat, hatinya berdebar-debar, tubuhnya gemetar. Lebih-lebih pada waktu dan sesudah beliau dipeluk dengan sekeras-kerasnya. Akhirnya beliau ingin melarikan diri waktu itu juga, tetapi tidak jadi karena tidak ada jalan untuk melarikan diri. Oleh sebab itu, sepeninggal Jibril dari tempat itu dengan hati yang sangat takut, perasaan amat terkejut, tubuh amat gemetar, dan beliau bertanya-tanya kepada diri sendiri, apakah gerangan yang baru dilihat dan dialaminya itu? Tidaklah itu suatu godaan dari jin dan setan, seperti yang telah dikhawatirkan beberapa hari yang lalu. Beliau menoleh ke kanan dan ke kiri, tetapi tidak ada seorang pun yang terlihat. Seluruh badan beliau terus gemetar, dan dalam hati beliau ada rasa ketakutan. Barangkali di dalam gua yang seperti itu ada apa-apa, yang akhirnya beliau mencari jalan keluar dari gua itu dan berjalan menelusuri bukit itu dengan penuh rasa khawatir dan takut. Sesudah beliau keluar turun dari gua Hiro, dalam hati beliau terus bertanya-tanya, siapakah gerangan yang datang tadi, yang dengan suara keras memerintahkan supaya membaca dengan nama Tuhan engkau yang telah menciptakan manusia dari segumpal darah itu. Dalam keadaan yang sedahsyat itu, beliau terus berjalan menelusuri bukit dengan perlahan-lahan dan sangat berhati-hati karena tubuh masih dalam keadaan gemetar. Akhirnya sampailah beliau ke bawah, dan seketika itu beliau pulang ke Mekah, ke rumah Khadijah istrinya yang telah beberapa bulan ditinggalkannya. Demikianlah riwayat pertama kali Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menerima wahyu dari hadirat Allah Subhanahu Wa Taala, yang diantarkan dan disampaikan kepada beliau dengan perantaraan malaikat Jibril. Pada malam hari itulah beliau menerima pengangkatan dan penetapan dari hadirat Allah Subhanahu Wa Taala
menjadi nabi dan rasulnya yang terakhir untuk menyampaikan risalahnya kepada segenap umat manusia dan sebagai rahmat bagi alam semesta. Menurut riwayat yang masyhur, pertama kali tersebut diturunkan pada tanggal 17 Ramadan tahun ke-41 Pil atau tahun ke-40 dari kelahiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bertepatan dengan tahun 610 Masehi. Menurut keterangan Syekh Mahfud Pasha Al-Falaki, seorang ahli falak yang masyhur, Nabi mendapat impian besar dalam tidurnya seperti diuraikan di atas. Itu pada permulaan bulan Februari 610 Masehi, dan beliau menerima wahyu yang pertama itu bersesuaian dengan bulan Juli 610 Masehi. Kemudian oleh sebagian ulama diterangkan harinya, yaitu pada hari Ahad malam Isnin atau Senin 17 Ramadan. Kemudian oleh sebagian ulama diterangkan lain lagi, yaitu hari Isnin 17 Ramadan tahun ke-41 dari kelahiran Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, bersesuaian dengan 6 Agustus 610 Masehi. Dan beliau ketika itu sedang berusia 40 tahun, 6 bulan 8 hari. Berhubung dengan keterangan-keterangan itu, sebagian besar para ulama ahli tarikh menetapkan bahwa permulaan Al-Quran diturunkan itu pada tanggal 17 Ramadan. Jika saudara-saudara suka dengan video ini, jangan lupa ya untuk di-subscribe, like, dan share kepada saudara-saudara yang lain, agar mereka yang belum mengetahui menjadi tahu sejarah riwayat diturunkannya Al-Quran pertama kali. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.